Ya, ɛn Thuɔ̱k Cuɔl Bol. Malɛ kɛ run waŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn kubri jɛ kɔaŋ latkɛ. Kɛ kɛn jɛn kɛ rikni tin lat jɛ kɛn ɛmɛ. Lo̱n ɣöö gua̱a̱m mi ci duɔth ni ciök kɛl kiɛ ciök da̱ŋ rɛw lo̱n ɣöö bɛ rom. Ɛ jɛn ca lat ɛ ku thuŋ tuɔk ɣɔn tɛmɛ nɛmɛ. Nɔmɔ nɛ lɛl kɛn ɛmɔ jɛn kukɛn lɛ riɛw thi̱n. Ala ji̱ kubri kä rɛc ɛmɔ. Lo̱n ɣöö kɛ la̱t kɛ diaal ni ji̱ kubri kä ni tini. Lo̱n ɣöö la̱t jɛ diɛw jɛ lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä tɛth lɔaac ɛmɔ banɛ jɛ la̱r pa̱n nath. Nɛy tin banɛ la̱r tɛth lɔaac kɛ nhiam. Banɛ Kuoth la̱r tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca kubri ɛmɛ la̱t kä Jekɔw. Tɛth lɔaac ɛ rɛwdɛ. Dee wä kä kuäär ni Umɔt kɛnɛ dämanan ni Thɛŋkuey. Kɛ ɣöö ca la̱t ɛmɛ ca ben finish ɛ tekɛn thi̱n, tekɛn kuäärkä. Kɛ ɣöö ca propose ni wal kɛ gua̱a̱m mi ci bɛr ɛlɔ̱ŋ, but kɛnɛ kɔn ben. Nɛmɛ ɛ dee mut gua̱a̱m ɔ. Nɛmɛ jɛ Lɔw Gatkuɔth wä jɔk ila ti thi̱n wal. Lo̱n ɣöö jɛn gua̱a̱m ɛ nɛmɛ, lo̱n ɣöö jɛn yiër nɛmɛ. Lo̱n ɣöö kubri ca la̱t right now. Cɛ thia̱k ɣöö bɛ cop guäthɛ. Dee kɔn tɛth lɔaac mi di̱i̱t la̱r kumɛ Ethiopia kɛ ɣöö cɛ nɛmɛ jaa cɛ gɔaa i̱ ba la̱t. Tɛth lɔaac ɛn di̱i̱t kam kɛ jɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ la̱t ɛmɛ ca la̱t kɛ luɔtdɛ. Lo̱n ɣöö lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ bɛɛl ɛ tini di bɛl kɛn pi̱th tini. Bɛl cakɛ cam ɛ nyan. Lo̱n ɣöö bɛl jiäk kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci bɛl bi gɔaa. Kä nɛ car bikɛ kubri yɛ lo̱n ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ba bɛl tini mi wä kubri wä ben ba la ni car ɛ wä. Nɛy diaal kɛn jäl tɔ̱ŋ gua̱a̱m ɔ kɛ ɣöö ɛ jɛn kula car ɔ ja̱l jɛ kɛ ciök nath. Nɛmɛ ɛ jɛn yio̱w liɛt, yio̱w liɛt jɛ thuk yiër ɛlɔ̱ŋ. Ci duɔth mi gua̱a̱m bi tɔt thi̱n lo̱n ɣöö jɛn ɛmɔ. La̱t jɛn kubri diɛw ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t nɛn dee go̱r kä kɔn. Dee lar ɛ ɣöö gar dee ni jɛ celebrate. Go̱r kɔn celebration mi gɔaa kɛ ɣöö ca kubri ca la̱t wanɛ mɛ. Diɛw jɛ cäŋ gua̱ndɔɔŋnikɔn mi bä kɛn dee kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca yiër ɛmɛ ca bi lɛ gɛr nak ɛ riath. Then mi na ɣöö jal kɛ thurbil kɛ jɔkdɛ. Lo̱n ɣöö bɛ ɣä tɛth lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lo̱n ɣöö tɛmɛ nɛmɛ yɛn nɛy diaal kɔn in bi video mi bɛ bi guic. Lo̱n ɣöö dee la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ ci lɔcdan tɛth kɔn diaal. Mi ɛ ram mi jiäk lɔcdɛ, ɛ lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cɛ car ɛmɔ bi lɛ jäl kɛ ciökɛ. Lo̱n ɣöö bɛ jäl kɛ ba ja̱c kiɛ bɛ jäl kɛ bath kiɛ bɛ jäl kɛ thurbil kɛ thurbil in kɔ̱kiɛn. Lo̱n ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kubri mɛ ca la̱t. Tɛth lɔaac kä community ni kɔn diaal, especially cieŋ cany ni kɔn tin te kubri mɛ dhɔriɛn. Kä cikɛ cieŋ cany kä ro̱diɛn kɛn community ni kɔn diaal ɛ wäni kui̱ cieŋ ɛ ben Lɔɔkä, ɛ ben Gaa-jiök, ɛ ben kä Gaa-jaak. Lo̱n ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal kɛ ɣöö canɛ tekɛ kubri. Lɔcdan tɛth, te mɛn dee kɔn la̱t kärɔadɛ ni ɣöö dee nɛ celebration mi gɔaa dee nɛ jɛ la̱t ɛ kui̱ kubri kä. Mi ɛ ram tɛth lɔcdɛ, please. Kuanɛ kubri mɛ kuanɛ jɛ celebrate. Tɛth lɔaac kä kɔn diaal kä community ni kɔn diaal kɛ ɣöö kubri mɛ ci ram kɛl bi jal kɛ jɛ mɔ. Bi rööl diaal bikɛ jal kɛ jɛ. Ɛn ram mi bi gua̱a̱r nɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ thi̱n ɔ bɛ jal kɛ wi̱c kubri kä nɛmɛ. Lo̱n ɣöö ci duŋ community kä nɛmɛ kärɔa ɛ duŋ community ni kɔn diaal. Lo̱n ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t bi jur diaal bikɛ jal kɛ jɛ kɛ ɣöö kubri mi ca la̱t ci duŋ ram kɛl ɛ duŋ nɛy ni diaal. Dee nɛy tin kɔn in community mɛ dee kɛ la̱t tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kubri mɛ la̱t kɛ mal thilɛ mi ci jiääk mi ca la̱t thi̱n. Thilɛ mi jiääk mi ca la̱t. Thilɛ ram mi ci gaak wi̱i̱dɛ, thilɛ mi ca lɛl lam mi jiääk. Lo̱n ɣöö kɛn a gɛr kɛ riath thi̱n ni wanɛ mɛ. Lo̱n ɣöö mi wä kubri cu gɔaa thil ram ba lɛ gɛr kɛ riɛy bi nɛy diaal jal wi̱c kubri kä. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ ci duɔth ni ciök kɛl ciök da̱ŋ rɛw. Lo̱n ɣöö bɛ ben raar wanɛ mɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä la̱t diaal ɛn kɔn ɛ la̱t kɛ nɛmɛ. Community mɛ diɛw ɛ bi lɔc nɛɛni diaal tɛth kɛ ɣöö ca kubri mɛ ca la̱t dhɔr ɛmɛ. Kä dee yɛ la̱t tɛth lɔaac kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn thiek kɛ kubri mɛ. Ci yɛ la̱t mi gɔaa la̱t kɛ ɣöö thil nɛy ti ci gaak gua̱a̱th kubri kä nɛmɛ. Kä thil mi ci kubri mɛ pen la̱t. Cap jiäk ti la la̱t kɛ ka̱n kɛ la̱t ɛn wanɛ mɛ. Lo̱n ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdan tɛth kɔn diaal. Ɛ jɛn la̱t in la̱t kɛ nɛmɛ. Yio̱w liɛt cɛ tekɛ kubri, kubri nɛɛni diaal ci kubri ram kɛl. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ lo̱n ɣöö wee ba car mi gɔaa cu la̱t ɛ wäni kä nyin ɛ nyaŋ ɛ wäni kä guut rööl bunyni. Kä dɔ̱ŋ bi ji̱ South Sudan yɔw mi yuk na tekɛ mal dɔ̱ŋ bi kɛn kubri ni kɔ̱kiɛn wä nyɔk ɛ lätni. Ɛ jɛn mal go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Lo̱n ɣöö kɔn diaal go̱o̱r kɔn ɛ mal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä kubri mɛ nɛn. Kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kubri mɛ la̱t. Diɛw jɛ ɣän, tɛth lɔaacdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ duŋ la raan celebration ɛ lɛt kä ruaadɛ. Dee lat dee wä kɛn ni Kiir dee Nyalal Kit. Sorry. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛ ɣän ni kɔn bi lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca kubri lat. Bi nɛy diaal cu jal kɛ thurbil. Lun ɣöö jiɛn kä Gambɛl ɛ wäni kä Nyin Nyaŋ ɛ wäni gua̱a̱k guut ro̱l buny thi̱n ɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kubri lat. Dee yɛ lat tɛth lɔaac yɛn nɛy tin kɔn bi kubri ɛmɛ guic. Bi yɛn ɛ cu nɛn lun ɣöö cä thur ɛ ŋuan ɛmɛ ɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ ban tɛth lɔaac la̱r kua̱r kɔn tin kɔn Thäŋ Kuey kɛnɛ Umɔt Obɔŋ. Lun ɣöö banɛ kɛ la̱r tɛth lɔaac kɛ ɣöö ca kubri mɛ la̱t kɛ tetdiɛn kɛ their contribution lun ɣöö ci kɛn ɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba kubri mɛ ba la̱t kɛ tetdiɛn. Kuoth kɛ moc kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ba kubri mɛ la̱t. Ci lɔcdan tɛth, ɛn jɛn ɛmɔ banɛ pek ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ mi tëëkɛ dɔ̱diɛn lun ɣöö ba lɛ nyɔk ɛ la̱r kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ɛ wee ben ɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛn bia tɛth mal. Kɛn la̱t kubri kɛn ni teni. Math kɛn ni cigarian. Hello, how are you doing? Very good. How is everything? Good? Okay. Got it, yeah. Are you Chinese? No? All right. Gat i̱ ni lun ɣöö ci kɛn ruac kɛ thoŋ liŋ li̱eni. Ruac kɛn kɛ thokdiɛn, ɛn ruac kɛ thoŋ li̱eni ci kɛn ɛ liŋ. Lun ɣöö weni gɔaa bä. Lun ɣöö ŋäc kɛn mɛ lɛl kɛnɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Lun ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca kubri la̱t. Ɛn jɛn ɛmɔ. Cɛ tuɛc. Ɛn gɔaa ɛn jɛn ɛmɔ, jɛn thuɔ̱k video kä dan ɛn ɛmɛ. Lun ɣöö video dan jɛ thuɔ̱k kɛ kubri cɛ gɔaa. Lun ɣöö ɛ tɛmɛ ni ɛn walɛ dɔ̱ŋ ba ciök ɛmɔ ba la̱th wanɛ mɛ. Ɛn ciök ɛnɔŋ dɔ̱ŋ ba lɛ wä yiath wanɛ mɔ. Lun ɣöö bɛ yuwä all the way to Jekɔw wäni kä wardan in kɔ̱kiɛn. Lun ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca kubri la̱t, lun ɣöö kɛn jɛn kɛ kɛn dee buaak kä kap kɛ teni, bi nɛy rɛ tiɛ jɔk ɣöö dɔ̱ŋ nɛy bi yɔt gua̱a̱mɛ. Ɛn jɛn ɛ wä lun ɣöö gat ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ kɛn nɛy, kɛ kui̱c kɛ thok Nuɛɛri bä, kä kui̱c kɛ thok li̱eni, lun ɣöö ruac kɛn kɛ thokdiɛn. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c bä kɛ Chinese ɛ gɔaa. Cɛ wee thiec ɛ kɛ ruac kɛn kɛ thok dɔ̱diɛn. Ɛn jɛn ɛ wä. Ɛn i̱ lɔcdan tɛth. Ɛn jɛn ɛ mɔ bia tɛth mal yɛn diaal. Guɛcɛ kubri mɔ kɛ lɔcdun kɛ tɛth lɔaac, ɛn i̱ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, but kuecä duɔ̱ɔ̱p in dee lar kɛ jɛ. But dee lar i̱ Kuoth tɛth lɔaac kɛn nɛy diaal kɔn ci kubri mɔ lat. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ɛn contribution yɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ, but kɔn bä lanɛ celebration kɛ kui̱ kubri kä mɛ a lat dhɔranɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ duŋ tɛth kä lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dhɔran kɛɛliw. Ɛn i̱ bia tɛth mal.